A ku ce̱tkɛ di̱t ɛ pay kädɛ wut mi la cɔal kɛ Gɔrɔ Dɛn Kɔaŋ Duɔthɛ. I̱ yɛn ni ŋɔaŋ a Kuoth thiaŋ i̱ luäk nɛy kä you are not helping your damn self. I̱ ŋɔaŋ a Kuoth thiaŋ i̱ luäk wecda i̱ palä tin jiäk ti lät ŋuan ŋuan a ŋuan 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 ŋuan. Cɛ kän yɛn ɛ guic i̱. Well, topic ɛ bä kɔn wä thi̱n kɛ jɛn guäth ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ kɛ kɛn yɛn ruɔ̱n waaŋ di latdä ɣän dee gat. Ɛ dho̱l ɛ ca näk kä Jubɛ mɔ. Dee man dee nööŋ live kä dɔ̱ŋ bɛ bä live ba cuɔyɛ mi ca jek. Dee man derɛ bä live kä kɔn an walɛ. Dho̱l ɛ ca näk ɔ kä Jubɛ kɛ conspiracy mi ca la̱t. An dho̱l bä cä bi pa̱a̱ny a wä rɛ wula dho̱l dhɔran kɔn in la cɔal kɛ Ciɛlɛŋ. Dho̱l ɛ ca wä näk ɔ, innocent person ɛ ca wä näk ɔ. Kɛ jɔw mi ca jak ni kä Western world. A ram a ci jɛ jak ɔ a dho̱l mi la cɔal kɛ Machar kiɛ cɔal kɛ boyfriend. Nɛmɛ cɛ na di nɔŋ confusion kɛ the more than 3 to 4 days right now. Cɛ na di nɔŋ confusion. But cɛ ben jɔɔc ɛ ɣöö lia̱a̱ dhöl ɛ ca wä näk ɔ kä Jubɛ. Ca jɛ näk kɛ tet dhöl mi la cɔal kɛ Dan Okonjo. Problem dɛ kɛnɛ dhöl mi la cɔal kɛ boyfriend. Nak jɛ kɛ tet wut kɛ mi la cɔal kɛ TR Crazy. Kɛnɛ Koko the Best. Ca ma thiec kulɛ wä naŋ raar. A dhöl mi la cɔal kɛ boyfriend. Kɛ kɔr kä mëë ca dhöl mi la cɔal kɛ TR Crazy ca jɛ attack kä Paris a dhɔl ji̱ kɛny. Cu lɔc dhöl mi la cɔal kɛ boyfriend cuɛ kulɛ wä jiääk. A ɣöö kɔn thilɛ gua̱a̱th mi bakɔ jek raan ji̱ kɛny ro̱o̱l ɛmɛ ci nɛy raan dee näk kä Western world, but dee yi̱th ɛ thɔŋ ɛmi. Wiaa nak raan. Kɛ dhöl mi la cɔal kɛ TR Crazy ca duel wäl ca jɛ duec. Ɛ tɛmɛ cu jɔwä mɛ cu wä raar mɛn go̱o̱rä bä clear. Mi ci mɛth no̱o̱ŋ cɛ mɛth no̱o̱ŋ kɛ more than 3 days. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ nak raan kɛ ciöt dhöl mi la cɔal kɛ Dan Okonjo, problem dɛ kɛnɛ dhöl mi la cɔal kɛ boyfriend. Absolutely not. Dhöl Ciɛlɛŋ ɛmɛ, dhöl dhɔran ɛmɛ, dhöl ji̱ kɛny ɛmɛ. Nak kɛ jɛ kɛ tet wut kɛ mi la cɔal kɛ TR Crazy kɛnɛ dhöl mi la cɔal kɛ Koko the Best. Ɛn ku la dhöl ji̱ kɛny. But ci ma thiec wä raar ɛn a tämɛ pa̱ny bä two clip. Bä two video clip bä kɛ play. Kä ma bä kɛ play ɔ bä tok kɛ video ɛ jakä kä raar a boyfriend. Ma ba dhol kulɛ wä näk ɔ. Kä bä video after ca dhol näk mëë ca bi nyɔk kɛ la̱r. A dhol mi la cɔal kɛ boyfriend. Bia jɛ nyɔk kɛ liɛŋ. A ɣän palɛ ji̱thkun piny bä tok kɛ video ɛ nhiam ɛ jakä kä raar. Ɛn ɣöö a dhol ɛmɔ yɛn dhɔl Bentiu nak a raan. Ɛ ɣän palɛ ji̱thkun piny kä liɛŋ a jɛ video nhiam. Ɛ jɛ dɔk jɛ ŋa̱c kɛ kɛn kä liɛp kä media bikɛ wi̱i̱ kɔn ɛnɛ. Ɛma lɛ ji̱ Bentiu ɛ kä wi̱i̱ kä media nɛnɛ ciɛ ruac kɔ. Ŋuin gua̱a̱mɛ kä Europe thilɛ ŋuin thilɛ wee. Thilɛ wee. Lakin kɔ Africa. Africa kɔ ɛnɛ a jɛ mɔ free. A jɛ mɔ free kä Africa. A yɛn dhɔl kä bil yɛn dhɔl kɔn ɛ Libya ŋa̱th jɛ. Kɔ Libya na cäŋ i̱ ran ŋuur. Thilɛ mi ŋa̱ckɛ. Thilɛ kum mi ku kɛɛr kɔ ba jɛ wä go̱r. Yɛn dhɔl dee kä Libya ka lar la dun gaar. Ŋa̱cɛ dhɔl te kä Juba tɔ. Dhɔl te kä Juba ŋa̱cɛ jɔ ba la diɛn lar. Ŋa̱cɛ dhɔl te kä Juba. Ruaŋ ta̱a̱ ka ko̱l, ta̱a̱ ka ko̱l kɛ kɛn. Ta̱a̱ ka ko̱l kɛ jɛ kɛ Holy Sara, ŋa̱cɛ Holy Sara ruaŋ. Ruaŋ cä ŋi̱i̱c jal in kɛ tha̱a̱ tiɛn kä ruaŋ. Wa yɔr kɛ ko̱l. Ŋa̱cɛ ruaŋ ta̱a̱ ka ko̱l. Jɔn kɛ kam dɔn ciaŋa. Ya dueri kä, ya dueri kä. Ya dueri kä dhɔl diaal kɛnɛ thi̱n, dhɔl jiäk kɛnɛ thi̱n. Kä Holy Sar, Jamaican kɛnɛ thi̱n, gaarɛ. Holy Sar, Holy Sar tɛkɛ top. Yɛn dhɔl kɔn, yɛn gaarɛ, yɛn daarɛ yɛn. Mi ŋi̱i̱cɛ ti kä Holy Sar, ti kä Europe, yɔrɛ kä dhɔl Holy Sar, larɛ kɛ kɔ, larɛ duɔrɛ wäärä mɛ. Ɛ ruaŋ ŋi̱i̱cɛ kɛmɛ jɛ riɛriɛn. Kɔ ca na jiök kɛnɛ nɛ. Ɛ yɛn nɛ mi wiaa duɔrɛ ɛ lɛl, ɛ yɛn ɛ bäkɛ yɛn näk. Kala kɔn. Wä yɛ pär wee. Mɛ na rɛ a lar kä Tunis. Mɛ a lar kä Tunis. Ko mɛ cɛ nɛ pär lɔ na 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 i̱ cieŋ. Ɛ na i̱ cieŋ ca pär nɛ cu na biɛt. Pi nɛ ko nyakɛ lar kɛn kɛn gɔaa. Ɛ kɛn gɔaa kɛn. Ɛ kɛn gɔaa. Mɛ ca lar kɛn lar kɛ kɛn ko nɛ nɛ. Ɛ yɛ luŋ ko lɛl. Däk yɛ näk. Bum ci bɛ jɔɔy, ju bum ci bɛ jɔɔy. Mi ci bɛ jɔɔy ni na rɔ tiɔ. Mi thil kɛ Bentiu ni cɛ. Yɛn dhɔl Bentiu lar ni jɛ bäth. Dhɔl Bentiu lar ni jɛ. Ɛ ruaŋ, ɛ ruaŋ kä Libya, ɛ ruaŋ kä Libya. Jɛ liɛŋ ɔ yɛ tekɛ duɔr. Kä Juba yɛ liɛŋ ɔ jɛ tekɛ duɔr. Yɛ lar yɛ. Kɔ ŋa yɛ diaal ti a guɔth yɛ thaŋ kun tekɛ South Sudan duŋ mi ti kä South Sudan ɛ wäär mɛ. Nɛmɛ ɛ clip ɛ nhiam. Ɛ clip bä nhiam ëë jakä kä raar kɛ kɔr kä mëë ca Twi are crazy. Ca jɛ duec dhor mi la cɔal kɛ Libya. Ɛ jɛn clip ëë ba ben jɛ kä raar ɛ dhol mi la cɔal kɛ Boyfriend. Ɛ ji̱ŋ dhɔl Bentiu diaal. Ti la cɔal kɛ Ŋuɛ̈ni Star, ɛ ɣän ɛ gang group nɔmɔ, ɛ ciöt gang group. Ma ba dhol ɛmɔ kulɛ wä näk ɔ kä UNMISS. Dhol Ciɛ Lɛŋ ɛmɔ. Dhol Ji̱käny ɛmɔ. Dhol Ciɛ Walua ɛmɔ. Mi luni ɣöö ɛ jɛn clip video nhiam ɛ jakä kä raar. Ɛ wut mi la cɔal kɛ Boyfriend, dhɔr mi la cɔal kɛ Europe. Ɛ täämɛ bä video ɛn dɔ̱diɛn. Mëë ca dhol ku näk. Kä ruac jɛ ca la bi nyɔk ɛ la̱r ɛ dhol mi la cɔal kɛ Boyfriend. Palɛ rɔɔdun piny kä bia jɛ nyɔk kɛ mi liŋ yɛn. Cɛ la yɛn dhol, yɛn dhol Juba, ruac yɛn cɛ la thiaŋ. Thank you. Ruac yɛn cɛ la thiaŋ. Mɛ cɛ la yɛn dhol, yɛn dhol Juba, thank you ko cia luɔ̱ŋ la na. Thank you. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ walɛ. Ko cia lat. Cia lat ko cia nan cia lat mɛ ila thiaŋ cia lat. Thank you dhol Bentiu. Thank you. Ko cia ran cia moc piny cia ŋa jɛ kä video dɛ. Thank you. Thank you dhol Bentiu. Thank you. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ci dɔ̱ŋ dhɔl Libya kɔ ka ŋuɔ̱t ka dun nɛ la. Lakin dhɔl lɔ kɔn di kä Juba ca dun in ca la de kɛn. Ca raan jɛ la ŋɔm kɛn. Ci raan ca jɛ la ŋɔm thiaŋ kä Juba. Ca raan ŋuɔ̱t thiaŋ kä Juba. Ka ɣɔŋ ni ba. Ca ŋa jiɔ Boyfriend ni jɛn thurɛ rɛnɛ. Ca kɛ yɛ ŋuɔ̱t forever. Ŋuɔ̱tdɛ. Ŋuɔ̱tdɛ tekɛ thi̱n. Ɛ shabab dee jɛn a thi̱n. Cuɔrɛ diɛɛr dee jɛn a thi̱n. Jɛn thi̱n kɔn nɛ ŋut ɛ wä jɛn a ŋum liɛl na. Jɛn kä dhɔl ya̱rä a Sudan jɛn kä yan a wɛ. Dee jɛn a thi̱n. Cia lac. Cia lac. Cia lac. Thank you yɛn dhɔl kɔn cia la dun lat. A jɛn video ɛn ci dhol mi la cual kɛ Boyfriend a bi lath raar. Kɛ kɔr kä mëë ca dhol a tɔt ɛmɔ ca jɛ näk kä Jubɛ. Ɛn walɛ ta̱a̱ kɛ program kɛ ɣöö dee man dhol derɛ ben. Kɛ ɣöö ka niɛn thiaŋ go̱o̱r ɣöö bä luɔt ɛ bɛ jek. Kɛ yɔɔ bä wä live kä mi la cual kɛ my TikTok live. Bä public ëë cä nööŋ live pan. Bä kɛ ben feedback kɛ mɛn ci rɔɔdɛ la̱a̱t kɛ mess kɛ confusion ëë ca nööŋ. Kɛ ɣöö la na diaal confuse la da̱a̱ wa̱a̱ riɛk i̱ ɛ kam dɔ̱dan ɛ ko̱ny jiöök. Kɛnɛ dhol mi la cual kɛ Boyfriend. Ɛn ɣöö riɛk cɛ tekä ciɛ riɛk da̱a̱n ɛ ko̱ny jiöök kɛnɛ Boyfriend wa näk dhol ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɔ. Ɛ riɛk Twi are crazy kɛnɛ dhol mi la cual kɛ Koko the best. Ca math thiec kulɛ bä naŋ raar. Mëë la confusion diaal nööŋ la diaal wanɛ nɛy. Ɛ kɛ ɣöö te dhol mi la cual kɛ da̱a̱n ɛ ko̱ny jiök kɛ problem kɛnɛ Boyfriend mëë kun nɛy confuse kä social media. Pan kɛnɛ pan kä jɛ. Gula ɣöö kɛ ɣöö niɛn da̱a̱n ɛ ko̱ny jiök la yɛ diaal laarɛ. Riɛk ɛ nak ɛ raan kä Jubɛ mɛ. Ciɛ riɛkda kɔn ɛ Boyfriend. Bia a latdɛ yɛ. Lakin ci nɛy ɛ nhɔk ɛ ɣöö bɛ, ci nɛy ɛ nhɔk ɛ ɣöö bɛ lɛl. Kɛ ɣöö guic nɛy ɛ tha̱t duɔ̱ɔ̱rä kuan go̱r. Ciɛ mɛ ca tha̱t duɔ̱ɔ̱rä ca jɛ go̱rɛ ɛ ca jɛ jek. Ti kɛ kɛn go̱rɛ bä la̱t yɛ kɛ tho̱ŋ nath kɛ tho̱ŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n gua̱a̱ŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ video mɛ mɛ cä play ɛ tëë nɛy ti ŋuan ni cia bä kä Naath International Radio America. Bä wä nyɔk kɛ play yɔ kä TikTok live. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛn mɛ, mi luni ɣöö, okay, tëë ram mi ci dee yuat, cä dee ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ kɛ kɛn nɛy ti kɔn ti la cual kɛ ji̱ cieŋ tho̱ŋ mi, ciɛ kɛn. Mɛn daan dee bä live bä man dhol, derɛ mɛn ca näk gatdɛ, ɛ jɛn derɛ ben a plan ti kɔn diaal dee yɛn bɛ tɛl liɛŋ ɛ jɛ. Cirkɛ explanation näk ɛ ca rialikä mɛ. Ɛ dhɔl ti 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 tekɛ group ti la cual kɛ Twi are crazy tini. Kɛ ɣöö ca lar ɛ ɣöö thil ram bi nɛy jek kä America ro̱l ɛmɛ tëëkɛ ŋuɔ̱t. Ba raan liɛl ɛ ŋuɔ̱t kä nɛy, therefore. Latdɛ latdun kä Libya. Latdɛ latdun kä Tunisia. Latdɛ latdun kä Jubɛ. Kɛ kɔr kɛ mëë ca dhol näk ci ŋut tuɔɔk. Ca jɛ kä mi la cual kɛ buɔt ran. Mɛn kuël a lar ɣöö nɛnɛ i̱ ca ŋa di lɛl, i̱ ca ŋa jäkä picture. I̱ nakä jɛ raan kä jakä ɣöö picture ɛ, ca jäkä picture. Ɛ jɛn kuël a respond ɛ. Ɛn dhol mi la cual kɛ boyfriend. Mi lon ɣöö kɔn diaal canɛ tekɛ confirmation ɛn ɣöö mɛ na̱k kɛ dho̱o̱lɛ ciɛ kam boyfriend kɛnɛ Dan Akonjo. Kɛ ɣöö pan mëë cä wä guɛcä kam Dan Akonjo kɛnɛ dho̱o̱l mi la cual kɛ boyfriend. Ca ɛ plan pan a dho̱o̱l mi la cual kɛ Cal Thodiɛɛr. Thilɛ kɛ mɛn tɛɛr kɛnɛ mɛn dee näk raan thilɛ jɛ. A dynamic kuëëth mi te rɛy day a baaŋ mi teenɔ a group mi cɔl kɔnɛ, mi cɔl kɛnɛ Liɛl community. Ciɛ jɛn ɛmɔ ca ji̱ kɛ ɣöö thilɛ wɛy mi dɔ̱ŋ dee ku luk, mi dee ku luk kɛ jɛ a ba wen ɛnɛ mɛn ca mɛn näk a raan jɛ nɛ. But ɛ tämɛn ci video ni da̱ŋ rɛw ti ci kɛn ɛ luŋ. Ca jɔɔc ɛ ɣöö nak kɛ dho̱o̱l kɛ ɣöö ca dho̱o̱l mi la cual kɛ TR Crazy. Ca jɛ mak, ca jɛ attack dhɔr mi la cual kɛ Paris. Mi loni ɣöö ci mathec ca cu lo̱k ɛ kɛn dhɔɔl Bentiu ti te kä Europe. Tëë bä kɛ rɛy yiëër ɛn ɣöö nak a raan kä Jubɛ, nak a raan thɔŋ ami ca dho̱o̱l ɛmɛ ca jɛ duɛc. Thilɛ wec mi bi nɛy nak raan. Ca dho̱o̱l wä näk kä UNMISS. UNMISS ëë cikɛ rɔ bar thi̱n kɛ Nuääri kɛ kui̱ri kä Jäŋä. UNMISS ëë ca rɔ yor thi̱n kɛ mëë cikɛ rɔ bar thi̱n kɛ kui̱ri kä Jäŋä. Ɛ jɛn cikɛ rɔ̱diɛn wä luɔc rɔ̱diɛn thi̱n ɔ. Kɛ mathec mi jiɛn kä ram tekä Western world. Mi ŋäc riɛk mi lual mi pɛn ral ani kɛn a nyal pua̱t ma kuëë kɛ ni mi gat kä tɔŋ iliɛm. Nyäär bul bul nya cuatdɛ nyäär lul tuacdɛ jiök. Gaat tëë jiɛn a bec kɛ thok yiëër ɛmɔ ma la cual kɛ Tunisia ɔ. Gaat tëë jiɛn a bec ti jiath kɛ yiër mi di̱i̱t mi cual kɛ Mediterranean Sea, Mediterranean Sea. Mi la jal kɛ 48 hour kɛ babur in di̱i̱t. Dee kua smuggling boat tɔt ɛnan la tekɛ ma kanɛ kɛl. Ci nɛ di kulɛ li̱w kɔɔriɛn kɛ ɣöö bikɛ lac mi gɔaa bi kɛn a ben yɛn jek, bi kɛn a ben jek kä Western world. But right now ci kɛn a go̱r mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk a raan wa näk buɔth cäŋ ba innocent person ba jɛ wä näk kɛ rik panani. Ɛ bi dho̱o̱l mi la cual kɛ boyfriend ɛ bɛ buɔy record ɛ bɛ jɛ record. Ɛ bɛ record. Duŋ thil ɣöö dɔ̱ŋ ɣöö kui̱c ɛ lɔw wec ro̱o̱l ɛmɛ. Ciɛ dee ŋa̱c inɛ mɛ bɛ puɔ̱nydɛ jek. Ciɛ mɛ bɛ puɔ̱nydɛ jek. Mɛn ca ku clear kä Jubɛ gɔaa. Ɛ jɛn ku man gatdä jɛ lɛ go̱o̱r ɔ derɛ bä ruac kɛ ɣä. Derɛ bä ruac kɛ ɣä. Ciɛ jɛn ɛmɔ derɛ bä ruac kɛ ɣä dee ŋu lɛl. Derɛ ben a plan a gɔaa a gɔaa a gɔaa. Wec ɛ nak kɛ gatdɛ. A group ëë kua dho̱l a wä attack kɛ jɛ kä UNMISS. Kɛ ɣöö ca ma thiec jakä nak raan yɛn dhɔɔl a tɔ̱ nak raan. It doesn't matter a dho̱l Gaa-jiök a dho̱l Gaa-jaak a lɔ̱ŋ a Jikäny. Palä ni lɔw kä rɔɔdiɛn kɛnɛ ji̱ po̱o̱k. But gaat Jikäny a tɔ̱ ŋuath a liɛr ran ca lia̱a̱ mi dɔ̱ŋ. Wä tuɔɔk kä Libya ca wä ko̱n nak kɛnɛ nɛmɛ. Lia̱a̱ yɛ ci tuɔɔk kä Tunisia mëë thaar. Ci gaat Bentiu ti innocent ti ci ben kä Europe kɛ go̱o̱riɛn kɛ lac mi gɔaa. Ci kɛ lac bä ben pick up ɛ ɣöö ɛ mi jiääk la̱t kɛ bä kɛn car ɛ ɣöö ci raan mi jiääk dee la̱t. Ɛ bɛ innocent person ɛ bɛ jɛ näk thɔŋ mi ɛŋu cia kɛ leave alone ɔ kɛn panani. Ɛ rɔ nak ɛ kärɔ. Tëëkɛ ram mi ca näk ti ɣar kɛ ruëëth ɛ ka̱n ɛ näk. Ca ka̱m ni lɛc kɛ raar. Kä dho̱o̱l ëëdan bä ëë käm lɛc raan bä. Ca duec a ca piɛm bä. Mi luni ɣöö tëë duel wal bä kɛnɛ jɛn ti ɣar kɛ ruëëth kɛɛl. Mi luni ɣöö ɣäni ca raan dee lɛ jiöki mi kän kɛ rɔɔdiɛn näk kɛ thil ram ci li̱w ɣäni ca raan dee lɛ jiöki. Wiaa nak kɛ raan thɔŋ mi. Ɛ dee boys wä kɛ nɛ kɔn ɛ la liɛŋ kɛ nɛ mi thil luɔt. Kɛn ɛ wee kɛ thuɔɔk la kɛn nyiɛl kɔn ɛ liɛŋ. Mi luni ɣöö mother of the child. Mi kɛn ɛ ben ɛ tämɛ kɛ kɛn video ni da̱ŋ rɛw ti mi nyoth yɛ ɣöö video ɛn ca jakä ka̱n raan ɛ näk. Kɛnɛ video in ca raan däk kɛ kɛn cia liŋ ti. Ti kɛ kɛn go̱o̱p in la̱t kɛ thoŋ na kɛ thoŋ na mi wä kɛ ben mi wee wä ben yɔ a ka̱n thuɔ̱k kɛ ruac. Fine. Bɛ nööŋ live. Kä bia jɛ ben nɛn. Bia jɛ ben nɛn ɛn man dhöl. Mi lon ɣöö dho̱l ɛn ca näk. Ɛ dho̱l dhɔaara. Kɔn nɛy ti la cɔal kɛ Gaa-jiök. Kɔn nɛy ti la cɔal kɛ Ciɛ-läŋ. Kɔn nɛy ti la cɔal kɛ Ciɛ-walua. Ca näk kä UNMISS. Kɛ ɣöö ca ti ɣar kɛ ruëëth lɛc kɛ ka̱m raar. Ci gaat Bentiu ti bä kɛ duɔ̱ɔ̱p yiëër. Ɛmɔ ci kɛ math thiec jakä raar wiaa nak raan kä Jubɛ kiɛ nak raan kä Tunisia. Mɛ ca lät kä ti ɣar kɛ ruëëth ɛmɛ jiäkɛ. Gat ɛ jɛn a wa näk raan ɛn. Ɛ nɛy ti jiɛn kɛ riɛk Junub Thudan. Ɛ nɛy ti jiɛn kɛ riɛk Junub Thudan kɛ rɛy yiëër ɛmɔ. Ti ŋot kän tekɛ document ni kä Western world. Cikɛ i̱ quotation ɛ tɔt ɛmɛ ci kɛn a pa̱r wee. I̱ ca innocent person ca dee wä näk thɔŋ ɛmi. Mi kɛn dee rɔ näk ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö mi kɛn kɛ rɔ näk ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, how dee innocent person dee wä näk? Ce̱tkɛ mëë cä lar pan kä jɛ kä cä bɛ nyɔk ɛmɛ lar jɛ yɛ. Yɛn gaat ji̱ käny diaal tɔ̱tɔ̱. Bä luäk ni yɛ. Bä ka̱m ni yɛ message as Chief Rumble kä Naath International Radio America as the family of that deceased. Ɛ ca näk ɔ. Cuarɛ gat Bentiu mi innocent person. Cuarɛ jɛ näk kä UNMISS. Cuarɛ jɛ näk kä downtown Juba. Cuarɛ jɛ näk kä Nairobi kä cuarɛ jɛ näk kä Kampala. Cuarɛ jɛ näk kä Gambela kä cuarɛ jɛ näk kä Ethiopia. Cuarɛ jɛ näk kä Egypt kä cuarɛ jɛ näk dhɔr mi la cual kɛ Cairo. Kiɛ elsewhere, Tunisia, Morocco, Libya. Tin ca mɛn ci ni ɣöö dee gaat ci käny wä näk thi̱n ɛ dhɔr mi la cual kɛ boyfriend. Ɛ ɣän ni cuarɛ gat Bentiu. Mi kui̱c mɔ tuɔɔkɔ. Ba wä näk baŋ ce̱tkɛ gat dhilɛ tɔt ɛ ca näk baŋɛ. Kä kui̱c ɛmɛn tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn. Ɛ ɣän ɛ leave gaat Bentiu tɔ̱tɔ̱ alone. Leave innocent children tɔ̱tɔ̱ alone. Riaŋ ɛ ci liɛl peny kä kɔm ɣɔn ɛmɛ mɛ jaŋ nɛy ciɛ man ni kɔk kä ja̱ wakä näk ɔ. Cuarɛ tetdun mat thi̱n gaat ji̱ käny. Cuarɛ tetdun mat thi̱n. Ɛ kumɛ Jinub Sudan go̱o̱r dho̱o̱l ɛmɔ kä UNMISS. Kä kumɛ Western world. Bɛ kui̱dɛ bɛ jɛ la̱t. Bɛ kui̱dɛ bɛ jɛ la̱t kɛ mi la cɔal kɛ conspiracy. Cɛ ku cop gɛt ni kɛ tämɛ cɛ ku cop gua̱a̱dɛ. Kɛ ɣöö ci kɔn tekɛ mi la cɔal kɛ evidence. Evidence mi very accurate. Voice, picture of the person that delivered the message. Ɛ ɣöö raan wa näk kä South Sudan. Dhɔr mi la cɔal kɛ Morocco. It doesn't matter wa tekɛ thi̱n ɔ. Kä ti la cɔal kɛ Star. Cɔl kɛ rɔ Star. Ɛ gɛŋ mi la naath ɛ näk mëëdan. Dhɔr mi la cɔal kɛ Khartoum. Ɛ jɛn group ɛ la jäl kɛ thäkiɛn kä Khartoum. Ɛ näk thaakun yɛn gaat ji̱ käny mëëdan. Cɔal kɛn ɛ Star or something. Ma thiec dee kä yɛn gaat Bentiu ti kɔ̱kiɛn ti tek dhɔr mi la cɔal kɛ Europe. Gaatkä. Cuarɛ rɔ duɛɛk kä nɛmɛ. Cuarɛ yiëëkun läth kä nɛmɛ i̱ tëëkɛ mi jiääk mi ca la̱t i̱ ji̱ käny. Kɛ ɣöö riɛk pa̱nani da̱ŋ rɛw kɛ riɛkiɛn. Riɛk pa̱nani da̱ŋ rɛw kɛ riɛkiɛn. Dee kɔn luäk nikɛ as a family. Dee kɔn luäk nikɛ as a family. Ci dee involve kɔn mi thil ɣöö kɛ yɛn gaat tiɛtiɛni mi la ɣän a lar. Ben ɛ ci ben kɛ yɛ kä Europe ɔ thilɛ yɛ guardian. Jäl yɛn kä rɔɔdun yɛn tiɛɛth 19 years old, 20 years old, 18 years old. Cɔpdun kä Europe cuɛ ciɛ cia cɔp kä paradise. Mi ci cɔp kä paradise ciɛ ɣöö deri innocent person dɔ̱diɛn deri yɛ ja̱a̱ wa näk. Kä lo̱k liɛl nyimuɔɔr ɣöö näk yɛ rɔ wanɛ mɛ. Lo̱k yɛn ɣöö näk yɛ rɔ, but ba innocent person ba wä näk kä Morocco, ba wä näk kä Tunis, ba wä näk kä Libya. Ciɛ ma ca näk kä Jubɛ mɛ. Kɛ thok mi ca lat a dho̱l mi la cual kɛ boyfriend mi tiɛth mi do̱ŋ tiit. Mi cɛ rɔ kulɛ naŋ kɛ rɛy problem kä mɛ ci liɛl pinyɛ. Mɛ cɛ rɔ kulɛ naŋ a rɛy problem kä nɛmɛ gula jɛ nɛ lo̱k a ben kä la̱a̱c pan. Kɛ ɣöö mëë go̱o̱rɛ jɛ pan a ɣöö dee kamdiɛn kɛnɛ da̱a̱n a kɔn jiö dee bɛ lat. Cɛn bi bɛ lat ɣöö ca raan näk. Kɛ ɣöö näk ran ɛmɛ cä ɣöl cä wee a ci te kam da̱a̱n a kɔn jiö kɛnɛ dho̱l ɛmɛ mɛ la cual kɛ boyfriend. Kä a ci te kam ti ɣar kam a lɛɛrɔ kɛnɛ koko. Canɛ kɔn thɔl imɛ no̱o̱ŋ blow up a di̱i̱t ɛmɛ. Kɛ ɣöö lar kɛ jɛ i̱ a kamdiɛn nakä raan ɔ. Kä ruac mi ca bi lat pan a dho̱l mi la cɔal kɛ Cal Thol Diɛɛr. Mɛn gaak dhɔl da̱rɛ wä ciɛ mi dee wä näk raan kä Jubɛ. Ɛ mi thil thar thil ɛ cuut ciekɛ gal amɛmɛ. Thil ɛ mandan ɛ kɔn jiö mi ca kuɛth. Kä thil ɛ gua̱n dhöl mi la cɔal kɛ boyfriend mi ca kuɛth mi dee na kulɛ gaak kɛ jɛ. Thil ɛ jɛ. Just a group mi ci blow up like a bomb. Mi lön wä dhöl mi la cɔal kɛ boyfriend ma thiec jɛ jäkä kä raar a ɣöö raan wa näk. Jäkä jɛ kɛ ɣöö ca dhöl mi la cɔal kɛ TR Crazy ca jɛ piɛmɛ ca lɛc kɛ ka̱m raar dhɔr mi la cɔal kɛ Paris. Cuɛ ma thiec cu jäkä raar kɛ lo̱kdɛ kɛ ɣöö ca lɛc dhöl mi la cɔal kɛ TR Crazy ca kɛ ka̱m raar. Ɛ jɛn wakä wakä kɛn diaal kɛn gaat ben tiɛw ti tɔ dhɔr la cɔal kɛ Europe tɔ. Kɛn kɛ rɔ̱diɛn convince. Kɛn kɛ rɔ̱diɛn rialikä a gɔaa. Kä ɣöö nɛmɛ canɛ ji̱ dɛ dɛl guec. Cu wak ni kɛn. Kɛ video ni ti ŋuan tiɛ ca record ni. Video ni kiɛn ti ŋuan tiɛ ca record ni kɛn gaat Bentiu. A gɛn Jikäny kä live ni kiɛn diaal. Mi cä wä kua̱ play ni kɛ dee kɔn bakɛ leny. Cäŋ a ram kɛl kä kɛ thilɛ mi lar kɛn ɛ wä nɛnɛ nɛmɛ ɛ duer ɛmɛ canɛ la̱tdɛ. Thil ram lar ɣöö i̱ ɛ duer ɛmɛ ci kɛn ɛ la̱tdɛ. Cikɛ nyac ni jɛ, cikɛ nyac ni jɛ, cikɛ nyac ni jɛ, cikɛ nyac ni jɛ. Mɛn kuël ɛ jɔɔc ɛ ɣöö kɛ gaat ti tiɛɛni ti kui̱c duer. Kɛn ɣöö duer accept. Kui̱c kɛn ɣöö duer an duer accept. Kä kui̱c kɛn ɣöö dee kɛ ma lic lar. Kɛ ɣöö cä dee wee ɛ kɛ rɛ̈t te riɛn kɛn ji̱ kuɛcä mi. No. Dara ɣöö kui̱c kɛn ŋuk kɛ gaat ti tiɛni. Ti ci bi riaŋ kɛ ci kɛn ni liŋ a liɛth. Ti ci bi riaŋ kɛ ciök thɔrɔa liŋ a liɛth. Ti ci bi riaŋ kɛ kɔaŋ liŋ a liɛth mi pɛny ni liɛl. Ti ci bi riaŋ kɛ everything kuän but a raar. Ci gaat ji̱ Bentiu ti tiɛni ci kɛn cu kui̱c ji̱ mɛ ca la̱tdɛ. Bɛ ŋua̱a̱ŋ ya bɛ tuŋ diaal cop. Ɛ kɛn dɔ̱ŋ ɛ joke. It's not a joke. Ɛ life and death. Mi lɛl boyfriend kɛ dueelɛ. I̱ dɔ̱ŋ ɛ joke i̱ ŋa̱r jɛn. No. Ci ŋa̱r jɛn. Cɛ cu bi jɔɔc kä video in jɔak. Ɛ ɣöö ca jɛ kä picture a mi ca näk. Ci lɔcdä tɛɛth. Kä ɣöö cia kui̱dun la̱t. Yɛn dhɔɔl Jubɛ. Ci duɔth ni dhɔɔl Tunisia. Ci duɔth ni dhɔɔl Libya. Ci duɔth ni dhɔɔl Morocco. Gua̱a̱th ti thar thi̱n ɔ kɛɛliw. Nakä kɛ. Ca raandan näk ɛ jiäk mëëdan. Ala ɣöö wa duŋ ti ɣar kärëëthi. Wa jɛ nyɔk ɔ liɔm kä lia̱a̱ yɛ ji̱ tuɔɔk kä Tunisia mëë thar. Kɛ ɣöö thilɛ mi. Nyuuth yɛ dee kɛ raan dee kɛ jɛ ku kɛ lɛ go̱r yɛ wä kɛn a moc kɛ cio̱o̱k wa moc kɛ jɔk kä kɛn. Wä kɛn a moc kɛ jɔk. Kɛ ɣöö duŋ dee go̱r kɛn ɛ dee kɛ raan näk ni ɛmëë. Ni mëë nak kɛ dho̱l ɛ dan kä Tunisia. Kɛn a dho̱l lɔɔkä mëë dan. Kɛn, I mean, kɛn a dho̱l ci Gajiok ɛ dan. Kɛ ɣöö dho̱l Gajiok ɛ mëë ca näk. Kä kɛn Gajiok rɔ ku yɛl ɛ te again them ti. Ɛ jɛn ɛ ca näk kɛɛl kɛn a dho̱l Bentiu mɛ mɛydɛ. Ɛmɛ ci yɛn ɛ näk raan ɛ ciɛ wä ŋäc yɛn ɛ puc wä nɛnɛ. Dho̱l Gajiok ca näk. Mi mëë dho̱l Bentiu mɔ ca kɛ näk kɛɛl. Mɛ dee yɛn ɛ lɛ ben connect kɛ jɛ mɔ ɛŋu? There is no any connection. Kä duŋ Tunisia kɛnɛ duŋ ti ɣar kärëëthi. Thilɛ jɛ connection gaatkä. Ɛ jɛn ɣöö ci ria̱ŋ mi ci liɛl piny. Cɛ insist. Kä ɣöö bia ti ci thäl mɛk bia kä lat. Well, there is a law in Western world. Dhɔr mi la cɔal kɛ Canada kɛnɛ Europe lɛt kɛ kɛɛl. Especially dhɔr la cɔal kɛ England. Ɛ jɛn connection ɛ kɛl ɔ, ɛ jɛn queen ɛ kɛl ɔ, ɛ jɛn king ɛ kɛl ɔ, kɛ kä lɔw tɔ kɛl tɔ. They will go to the bottom of this. Ca jɛ report kä Scotland police, ca jɛ report kä detective, ca jɛ ŋa̱c ɛmɛ dhɔrɛ. Ca jɛ ŋa̱c ɛmɛ dhɔrɛ, ɛn dho̱l mi la cɔal kɛ boyfriend. He will never run away from England. He will never run away from dhɔr mi la cɔal kɛ London. Right now, he's in civilian watch. He's in civilian watch until the investigation ba nööŋ kä Jubɛ. Ba recording ni diaal tin cɛ jäkä raar kɛnɛ nyin dhɔɔl diaal tin ci kɛn kɛ record kɛn dhɔɔl Bentiu diaal kä Europe. Ba kɛ collective kä ba kɛ put together. And then ba kɛ jäk kä England. Kä bi ji̱ England bikɛ ti ti nyɔk jäk kä Canada, kä US. Palɛ cäŋ jiäk ti näk yɛn kɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ Kuoth ciaŋ ɛ ŋun wecda. Palɛ cäŋ jiäk ti yɛl yɛn kɛ ɛ ŋuɛn kä jɛ guic. I̱ wa i̱ wut jaŋä ruac kɔn i̱ canɛ tekɛ unity. Wut jaŋä cɛ duɔ̱ɔ̱r pa̱a̱r nɛmɛ kɛ nɛmɛ what the what all that. No. Kɛn wut Nuäärä unity de kɛn ɛ jɛ lath gua̱a̱th kɛl. Especially yɛn gaat Europe tɔ̱tɔ̱. Cia jɛ wä nyɔk kɛ mat thi̱n ɛmɛni kueth ni Riɛk Macar. Riɛk Macar mi thilɛ gatdɛ mi ca näk kɛ cip rɔɔn. Riɛk Macar mi ca forgive kɛ 2025. He's my boss. Kam dee kɔn ɛ Riɛk Macar thilɛ problem. Ŋäcɛ jɛ kɔ challenge ni jɛ kɛ tin cɛ luäŋ kɛ lätni. He knows very well. But you the fool, you don't know. Mɛn te kam dee kɔn ɛ Riɛk Macar. Riɛk Macar ŋäcɛ jɛ politic. Ŋäcɛ jɛ cɛ jɛ accept. Ti ti kɛ ti cɛ la̱t. Ti lat bɛ rɔɔn dhɔ ti kɛ 5 years. I did not bring any supply. to Nuer tribe to fight Dinka government. Thilɛ mi cɛ lɛl kä jɛ la kɔn bi nɛ jiök ɣöö nɛnɛ i̱ ci ja̱a̱ŋ duɔ̱ɔ̱r paal mac kɛ duŋdan. Kɛ ɣöö ŋäcɛ thuɔ̱k ɛ Riɛk Macar ŋäcɛ jɛ ɣöö i̱ ta̱a̱ te ni ɣän cumdɛ i̱ cuɔmä ni jɛ kɛ ɣöö derɛ mi gɔaa la̱t. He's understand. But yɛn diaal yɛn te ti guic yɛn i̱ ɣöö i̱ kueth kɛ ni Riɛk Macar baaŋ. I am a politician. I am a soldier. I am a veteran. I know Doctor Riek Machar more than you guys. Ku yɛn dhɔl diaal a ti ti ben kä Europe ti. Cikɛ yɛn my first born. You are not my first born. Kɛ yɛn third kiɛ fourth. Kɛ yɛn ri ni gatdä ni guandɔɔŋ. Kɛ yɛn third kiɛ fourth of my children. Kui̱ yɛ Riɛk Macar. Thilɛ ram ci mi nyuur nhiam Riɛk Macar kä yɛ. You don't know this guy. I know this guy kɛ ɣöö ram a mac kɔrɛ. Kɛ ɣöö gaŋä jɛ. Kɛ ɣöö mi̱ethä jɛ. Kɛ ɣöö puakä jɛ. Kɛ ɣöö naŋä jɛ cuni. Every damn thing. I did it. I know this guy. Ɛ mi cä gaak kɛ jɛ. Kɛ kärun i̱ ci wä jɔk ti ɛ ci ma ruɔn ɛmɛ. Ŋäcɛ jɛ ɣöö gak bi ruɔn kɛ reason. Ɛn ɣöö ba Riɛk Macar ŋäc i̱, who is he? I am the one who created. Kä ɣöö ba jɛ ŋa̱c. Kɛ mɛn jiɛɛkɛ cɛ lät kä kɔn kɔn gaat Nuääri diaal. Ma derɛ kɔn a thɔɔlɛ kɛ jɛ mɔ aŋu. Ɛ wi̱i̱ ɛ lɔaac kä ɣä. Ci mëë wa waŋä kɛ mɛ nan kä Addis Ababa kɛ 2019 ɛ li̱w kɛ gat det yakä. Nɛy tëë ci ruac tëë ŋa̱c kɛ thok tëë ŋa̱c kɛ ŋuɔ̱t ci kɛn wee garɛ ɛ. Bä rɔn ca dee wä kɛp kä Ethiopia. Bä rɔn tɛɛrɛ ni ko̱rɛ ci mɛ tɛɛr kɔn ko̱ranɔ a gɛn a ɣöö. Mi ruac kɛ kä radio ni ciaŋ tɛɛrɛ ni macdɛ according to Taban Deng Gai. According to wun wi̱i̱ cual kä Akol Kuur Duɔth Guɛt. No. Ca bä rɔn dee wä käp. Duäcɛ ni macdɛ kɔn Riɛk Macar. Ci ram ŋäc politic cɛ jɛ liŋ cɛ jɛ ŋa̱c. Cu yɛn dhɔɔl a tiɛni ti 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 pay dap kɛ 2099 ni 98 ni. You do not know much about the Sudan People Liberation Army. You do not know much about the Riek Machar Teny Dhurgon PhD. Kui̱ yɛnɛ liŋ yɛn yɛ wut kuɛ cieŋ ɛ wut dɔkä. A jɛn ciarä cu buath kɔrɔ i̱ ca nyɔt kɛ mɛ jiɛkdɛ. Oh hell yeah. You have to be touched. Kɛ wä mi lat ni yɛ kɔn ɛn kɔ̱kiɛn ɛ kɔn ɛ Riek Machar lät na kä pɛy va. How bɛ ciɛ mani bɛ kɛ ciaŋ a la wä nɛnɛ i̱ kɛ i̱ ba juɔc kɛ ni kɛ ba juɔc kɛ ni kɛ ba juɔc kɛ ni kɛ ba juɔc kɛ ni kɛ. This is my claim. From 1991 all the way down to 2018 ɛ sign yɛ peace kä Khartoum. Juɔc kɛ ni kɔn. We never win a war against the wut mi la cual kɛ John Garang de Mabior. We did not win the war against Salva Kiir Mayardit kɛ 2013 to the present time. We did not win the war. And why? Banɛ mac ni jɛ ci thäk kɛ Riek Machar, banɛ mac ni jɛ. I̱ jälɛ kɛ Kuoth. Okay. A ku thil määth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn. Kä Kuoth ɛ jäl kɛ jɛ mɔ, wi̱i̱ ɛn a luäk kɛ jɛ mɔ. Mi ɛ thuɔ̱k. Kuoth ɛn jäl kɛ Gat Machar Teny Dhurgon PhD, the first vice president kɛ Republic of South Sudan. Kuoth ɛ la kɔn a la rɔ ja puɔ̱nydɛ. Ɛŋu kɛn ɛ kɔn luäk kɛ jɛ mɔ kɛ jɛn period of 34 years? Is it not? A ɣän ni mɛ cia la̱tdɛ yɛn dhɔɔl. Bä yɛ bɛl kɛ gaatdun. Especially yɛn dhɔɔl ben tiɔw ti tiɛn rɔɔd ti kä Europe tɔ. Kiɛ gua̱a̱th ti yɛn thi̱n ɔ yɛn tɔ kɔ̱kiɛn ɔ kun nɛmɛ support ɔ. Ma dee lia̱a̱ innocent ɔ. Wä jiök ɔ ni kä Jubɛ. Ɛ cɛ jek ni ti ɣar crazy kɛnɛ dhɔl mi la cual kɛ Koko the best. Ɛ duŋ cia lar ɣöö go̱rɛ Koko. Bi thaay ɣöö lar yɛn ɣöö ɛn raan ji̱ kɛny inakä yɛ. Dɔ̱ŋ ca dhɔl ɛ innocent ɛmɔ ca dee wä ni kä UNMISS. Ca dee wä ni kä UNMISS. Dee cu go̱r Koko. Kɛ jɛn te kɛ case ɔ kɛnɛ ti ɣar crazy. Not the innocent person mi kui̱ni Koko kui̱ jɛn ti ɣar crazy wa jɛ nak baŋ because of the message. Mi ca jäk kä raar a dhol mi la cual kɛ boyfriend. Young boy, kid. Kä cuɛ ma theny in a den bi nyɔk jäk kä raar kuɛ kɛ la ta lɔaac kɛ ɣöö ca jäk kä buɔt ran. Are you kidding me? Boyfriend. Machar. A wa mi pen ji̱n yɛn ni tok thar ji̱n. Nɛmɛ gatdä bɛ ji̱ pen niɛn tamam, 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 tamam. Western world cikɛ community Nuääri mi la na the deport. No. Community Nuääri ca na deport. Community Nuääri la report ni. Case mi jiääk mi ci thi̱n mɛk. Bi government ɛ cu wä take over. Ba background cu wä go̱r ji̱ raan. Bi yi di kä Western world. This and this and that. Ci community loc jɔk already. Kua report ni yɛ cu mi ci tuɔɔk. Kä ram a tuɔɔk ɛ jɛ nɛ. Kɛ wä bi crime bikɛ gua̱a̱th ɛ jek. Bi government cu wä kamɛ evidence ni tin cɛ la̱t. Ci mɛ bakä cu categorize, bakä cu categorize. Ma thiecä ci jäkä raar. Kɛnɛ ko̱r ci tuɔɔk kä ɣɔth ram la cɔal kɛ ŋa̱t. Kɛnɛ video ni kun diaal. Yɛn gaat diaal tin te kä TikTok live. Yɛn gaat Bentiu te tiɛn tɔtɔ. Tɔtɔ dhɔr mi la cɔal kɛ Europe tɔ. Video ni kun diaal ca kɛ record. Tin lat yɛn kɛ ca kɛ record. Mi cä wee kuakä play ɛn gua̱a̱mɛ tämɛ. Mi cä wee kuakä play ɛn gua̱a̱mɛ tämɛ. Dee kɔn baakɛ leny. Gaatkä. Ca kä jakä dee kɔn baakɛ leny. Ma la liŋ i̱ dee wuni baakɛ leny, dee kɔn baakɛ leny kɛ liɛŋdiɛn. Ci kɔn kɛ dee luɔ̱ŋ. Ti luɔ̱k kɛ na diaal. Mi kui̱ kɛ mɔ ɛ rac yɔal di. Kɛ ɣöö bi kä community Nuäärä ɣöö bi nyal bɛ wur kuɛ thaar. Cɛ kɔc tuɔɔk community ŋa̱diɛn mi wi̱c mi ɛ community canɛ luɔth, canɛ luth. Ciɛ jɛn ɛ go̱o̱r ɛ go̱o̱r ɛ nɛmɛ. Jɛn ɛ dhɔr yal Bentiu ɛ community. Dee wi̱c bä run ɛ ci bä run bä run kui̱ kiɛ rɛy ji̱ käny. Jɛn mɛ duɔl ɛna ni kɛn ji̱ käny kärɔ̱diɛn kɛn nak kärɔ̱diɛn nɛ. Cɛ wi̱c jɛ luɔ̱ŋ kɛ ruɔ̱n bä run ɛ ji̱ bi tiɛw. Ba wi̱c in ma naŋ kui̱ yiëë rɔ tɔ̱ ɛ di. Ji̱ bä run bä wi̱c ɛ ji̱ thuɔ̱ɔ̱ni. Ɛŋu wä nɛmɛ naŋ, ɛŋu wä video mɛ naŋ kä kieth ɛmɛ? Ɛ different bä. Ɛŋu wä naŋ thi̱n ɔ? Ɛ ɣöö kua lak batdɛ ku kɛn ɛ go̱r ba lak batdɛ lɛl ci na bi tekɛ liɛŋ mi gɔaa. Kɛ mɛ ci tuɔɔk ɛ ca näk dho̱o̱l kä Jubɛ mɛ. Ɛ lak batdɛ kɛ ɣöö ci na bi tekɛ liɛŋ mi gɔaa. Ku kɛn ɛ la lak batdu ba no̱ŋ da̱a̱n ɛ ko̱ny jiö ba bi no̱ŋä ba no̱ŋ gat mi a thuan ɛmɛ inɔ ɛ ɣöö kua la lak batdu bi na kulɛ confuse. No. I find the solution. Cä yɛ jiök thiaŋä ben yɛ raar. I will find the facts. Absolutely, I did find the facts. A kukɛ guiɛ kä Europe lat kɛ mi kui̱c kɛ thar ca everything put together. Kä Jubɛ, kä Canada, kä England, I mean London, as well as United States. Ca different video ni ti ci kän kɛ cut bɔ ti very too dangerous. Ca kɛ put together, like I said. Mi cä wee kua play nikɛ kä live nikiɛn kä TikTok kɛn gaat Bentiu diaal a tɔ. Mi kua wee kua play nikɛ tɔ dee kɔn bakɛ leny. Hello, they support what happened. They support the killing. Behind dhol mi la cɔal kɛ TR crazy. Gɛr ɣöö dee kɛ TR crazy dee kɛn leave alone. Kɛnɛ dhol mi la cɔal kɛ Koko the best. Now cɛ lia̱a̱ nööŋ. Cɛ innocent life cɛ jɛ kɔs. Ciɛ TR crazy bä ku mathec la jakɔ a dɔŋ a jɛn ja̱k mathec ɔ i̱ wiaa nak a raan ben a cu pek kä TR crazy. A supporter of TR crazy mi la cɔal kɛ boyfriend Macar. Cɛ mathec jakä raar ca liŋ a dhɔl bä tiɛw te innocent tɔ̱tɔ̱ te kui̱c mi la̱t kɛ a boyfriend ɔ. Cikɛ raan dee kä UNMISS. Ca picture nyɔk a jäkni, picture ram mi ci li̱w ca nyɔk a jäk kä jɛ. Cɛ tɛ̈th lɔaac cɛ bi lar. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ mɛn cia lat. Picture cɛ nɛn mëë jiök yɛ cäŋ ɛ pan. Ɛn ɣöö nɛmɛ bɛ tekɛ rɔ dhɔl. Latdɛ duɔ̱ɔ̱r yɔ̱tdɛ kä telephone. Telephone ɛ ɣän ɛ liɛŋä ni jɛ. Ca jäkni ɣöö kä mathec ca raan liɛl ɛ ŋɔm. Hello, it's just easy. It's like killing a pig, dog, kuŋɛk, rat, ler candak. Name them. That is the human. It's the human being that kill, not rat. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thok naath. Hey, we will work on it. We will find the solution and we go forward. Cɛ dueer ɛn tämɛ wä Madhol network Jubɛ jiäkɛ. Jɛn pay jiäkɛ ɣän te a panyɛ wä network Jubɛ jiäkɛ. But mɛn cä lat kiɛ bä kiɛ cä lar ɛmɛn lan ɛn pay jiäkɛ ma thiecɛ te a pany. Cä jiö ɛ video recording a lɛlɛ jɛ ba jakä kä bɛ ben display kä My Naath International Radio America kɛ Wednesday. Kä bɛ ben display kä my TikTok live. Ɛn la ɣän a wä live kɛ jɛ kɛ thaa 11 kɛ cäŋ däär. The majority of the TikTok people tin go̱r kɛ the truth about what happened, they will come and listen it. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thok naath. Kɛ thok naath ɛn ɣöö ci clear message ɛ jɛn cia nɛn ɔ ɛn ɣöö ci boyfriend Raan ca näk kɛ ciötdɛ kɛnɛ dho̱l mi la cɔal kɛ Danɛ Kɔ̱ny Yio̱w. Forget it, cikɛ mëë ca lar pan. Cä wee bä pɛk bä pa̱a̱ny. Näk ran a te däär ɛ Ti̱i̱ Ɣar kɛnɛ Koko a te kui̱c ɛmɛ. Ɛ Koko, I mean, ɛ Danɛ Kɔ̱ny Yio̱w te kui̱c ɛmɛ. Canɛ ruac kä facts, ɛ ɣöö canɛ fact find. Ɛn di thil ba na bi lany puɔl kɛ video ni ɛ nyiŋ ben tiɛw tɔ̱tɔ̱ kä Europe. Kukɛ na confuse, kukɛ na confuse. No, I am not the person to be confused. I am your father. I am your uncle. I am your every damn thing. Ma la ruacɛ kä Naath International Radio, it to reshape the society duŋ Nuer community. Go̱o̱rä ni mal kä wä bi mal ti kä society Nuer community. Kɛ kɛn dee kua̱l a bɛl kɛ gat Macar. But kɛ wä enough is enough. I forgive him. He remain my boss. Ce̱tkɛ min kuɛ my boss ni Salva Kiir Mayardit kuɛ the respect. Ɛ the wä a kuäärɛ. Why not me? Amäni ɛ kɛn yɛn ji̱ party nyin SPLM-IO diaal. Bia gat Macar guɔ̱ɔ̱r kɛ wä yɛn lead ɛ kumɛ kɛ jɛ kɛnɛ Salva. Bia Salva respect. Ce̱tkɛ mɔ ku Salva gat Macar respect ɔ. But mi cik wut mi la cɔal kɛ Salva bi respect. Ciɛ ji̱ raar Riɛk Macar. Ɛ ji̱ liɛl tok. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar nhiamdun. Kua̱ri kɛn la guic ben kɛn nɛy kɛn ji̱ social media. Ri kɛn kuakä la guic bɛ. Sorry. Go̱o̱r ni ɣöö bä kuɛn ni mi a cä gɔ̱a̱r piny mandani. Ka̱n wi̱cdɛ moc kɛ kɔm ni a bɛ kulɛ ŋa̱c a gɔaa. Kua̱ri kɛn la guic ben kɛn ji̱ social media kä diɛw jɛ kɛ kɛn dhɔɔl ben tiɛw bä. Cikɛ ma thiec jakä raar ɛn ta̱a̱ pa̱ny ci bɛ rɔɔn bol pan kɛnɛ pan kä jɛ. Kua wi̱c muɔ̱ɔ̱n confuse i̱ bi na focus kä duŋ bɛ rɔɔn den dho̱l ɛ ya nɛkɔ. Kɛ yɛn ɛ guiy. Ca ma thiec jakä raar ɛ wä bɛ rɔɔn bol bol cɛ accident mi pɛn raar la ni kɛn a nyɛr puɔ̱t ma kuëë cɛ jɛ la̱t. Ɛ ram ci li̱w. Ca thurbil mi tekɛ accident ca wä go̱r somewhere kɛn. Ca put it to social media. Mɔn ni tha̱a̱ŋ nath pan kɛ jɛ la raan ku la luɛŋ a caŋ nɛn kä social media. Ayo, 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 ayo. Gar kɛ ŋuc ca. Ji̱n meth ku fake news mi ku kɛ naŋ kä raan ba ji̱ ku la ŋäth di ɛ your follower. Ɣän bä cä ŋi̱i̱r ɣä kɛ nyier mi di̱i̱t mi pɛn raan la ni kɛn a nyɛt pan ma kuɛ derɛ ŋi̱i̱r ɣä lakin don't fake up my death. Cia kɔn fake up my death mëë run ni mëë. Thɛrɛ kɛ 2019 kiɛ 2018. Mëë ci ko̱r kɔn ɛ Riɛk Macar cɛ liɛl ku pɛny. Mëë cɛ ku miɛt, mëë cɛ ku miɛt. Cu gat mi la cual kɛ Nyajuɔk Kɛt kɛnɛ gat mi la cual kɛ Golden Queen kä Canada. Cukɛ dee te heart attack. Luɛŋ kɛ ca̱ŋ a yɔt ɣä kɛn. Ayo. Aŋu dee dhol kulɛ näk ayo. Jɛn ca nyɔk walɛ mɛ ɛ yɛn. Yɛn tiɛth ɛ tiɛn rɔtɔ ti gaat ben tiɛw rɔtɔ tɔ dhɔr ala cual kɛ Europe. Gaat kä. Gaat kä mi lɛ di duɔ̱ɔ̱r intentionally. Mi lɛ di duɔ̱ɔ̱r intentionally. Bɛrɛ lɛ ŋuɛn. Lakin mi lɛ di intentionally. Tëëkɛ rɔ dhɔl mi jiääk. Lacdä mɛ cia pɛk ni kä rɛɛwɛ. Go̱r yɛn ɛ bi my family far away bikɛ tekɛ heart attack bikɛ tekɛ mi gäyna. Cikɛ bi te heart attack 'cause they know it very well. People fake my life 24/7, 7 days a week because of my telling the truth to the public Nuer. Lacdä ca jɛ pɛk cia jɛ nɛn. Well, here I am. I am alive and well. Guys, disregard what you seen on social media about my death. Ti kɛ kɛn guɛ bi lat kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn guath Riɛk Muaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ.